Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕввахс рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис эксплуатацимӕ. Цалцӕг цӕуы Маяковскийы уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзар. По квартирам будут выполнены плиточные работы в санузлах, установлена сантехника, ванны, раковины, унитазы. На полах будет в отдельных помещениях плитка, в отдельных помещениях ламинат. Уавӕр ивы хуыздӕрырдӕм. Фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕвӕрд цӕуынц фӕндагон нысӕнттӕ ӕмӕ светофортӕ. Ахуырӕн хорз уавӕртӕ нӕ исӕн къорд фӕуазӕг Цхинвалы районы хицӕн хъӕуты скъолатӕм. Доны бын нау дидинджытӕй композицийы ӕртӕкъахыг фынг ӕвзонг ӕрмдӕсныты куыстытӕн Дзауы скъолайы уыд равдыст. Благодарны всем ребятам, их учителям, которые все эти экспозиции, композиции делают. Мы будем еще раз очень рады, если они еще раз к нам приедут. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Ахӕм ныфс ӕвӕрынц Маяковскийы уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары аразджытӕ. Ам арӕзтадон куыстытӕм кӕд ӕрӕджы рывнӕлдтой, уӕддӕр аразджытӕн абоны онгмӕ саразын бирӕ бантыст. Сӕ куыст сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Ацырдӕг пырх фарастуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзары арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Уымӕн йӕ арӕзтадмӕ рывнӕлдтой фӕззӕджы мбисы, сыхӕлдтой йын йӕ уӕллаг цыппар уӕладзыджы ӕмӕ хӕдзары агъуыстыл сӕвӕрдтой ӕфсӕйнаг каркас. Уымӕй дарддӕр къултӕ сфидар кодтой хъомысджын конструкцитӕй. Ныр цыфӕнды зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы дӕр хӕдзарӕн тас нӕу ныккӕлынӕй. Иумиагӕй рауӕрӕх ис цӕрӕнуаты иумиаг фӕзуат дӕр, рауӕрӕх ӕрцыдысты балкъӕттӕ дӕр. Ныртӕккӕ кусджытӕ аразынц мидӕггагон куыстытӕ, хӕдзармӕ бауагътой хъармад ӕмӕ фатерты ӕвӕрынц кафель. По квартирам будут выполнены плиточные работы в санузлах, установлена сантехника, ванны, раковины, унитазы. На полах будет в отдельных помещениях плитка, в отдельных помещениях ламинат. Стены будут все в обоях, потолки покрашены. Установлены все двери, межкомнатные и входные. Алексей Шишловы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзары мидӕггагон куыстытӕ фӕуыдзысты 20 декабрмӕ, ӕмӕ ӕддагон куыстытӕ та азы фӕудмӕ. Хӕдзары фасад рафидан кӕндзысты керамогранитӕй. Уый тыххӕй аразджытӕн ис фаг ӕрмӕг. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацийы рауагъд абон. 12 декабры ӕхсӕвы Воронежы областы зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн басыгъдис психоневрологион интернат. Ӕнамонд цауы фӕстиуӕгӕн фӕмард ис 33 адӕймаджы, уый бӕрцӕй та бахаудтой рынчындонмӕ. Абон Воронежы областы у фыдохы бон ӕмӕ уый тыххӕй президент Тыбылты Леонид мӕсӕлӕй тел арвыста областы губернатор Алексей Гордеевмӕ. Стыр хъыгзӕрдӕйӕ фехъуыстам ацы трагедийы тыххӕй. Нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ мӕхи номӕй мӕсӕлӕй ныхӕстӕ зӕгъын фӕмардуӕвджыты бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕн. Рынчындоны чи ис, уыдонӕн та нӕ фӕнды, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы сӕнӕниз уой, дзырдӕуы мӕсӕлӕй телы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй ныхас рагӕй цӕуы, фӕлӕ ныр уавӕр ивы хуыздӕрырдӕм. Фылдӕр змӕлд цы уынгты ис, уым ӕвӕрд цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕндагон нысӕнттӕ ӕмӕ светофортӕ. Нарӕг уынгтыл та транспортон змӕлд хъуамӕ уа иуварсон. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофырты ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджыты ӕдасдзинады тыххӕй светофортӕ сӕвӕрдтой Харебаты Исахъ ӕмӕ Нӕузӕххонты уынгтӕ, стӕй Советтон ӕмӕ Сталины уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уым. Паддзахадон автоинспекцийы фӕндаджы змӕлды цӕстдарды хистӕр автоинспектор Бесаты Александр банысан кодта, ацы уынгтыл кӕй ис фылдӕр змӕлд, арӕх сыл ӕрцӕуы аваритӕ дӕр. Фӕлӕ ныр уавӕр ивы хорзырдӕм. Ацы бынӕтты ма ӕвӕрд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕндагон нысӕнттӕ ӕмӕ уымӕй федасдӕр ӕмӕ фӕаивдӕр сты уынгтӕ. Исака Харебова Целинникова ӕутыхӕй сӕвӕрдтам мӕ. Мӕджы ис стыр напливджы вӕййын байдауы автомашин. Исты фабрика, швейная фабрика, хлебопекарня, сты Зилӕ зона уым иуылдӕр афтӕ корпустӕ сты бирӕ адӕмджы сӕры. Мӕ во избежание дорожно-транспортных происшествий сывӕрдтам мӕ уыцы светофор. Цӕмӕй райсом раджы дӕр в час пик. Алчидӕр йӕ куыстмӕ вовремя ссӕуа, кӕннод чидӕр тагъд кӕнын байдайы, чидӕр кӕйдӕр нӕ рауагъта. Советский дӕр уый тыххӕй сӕвӕрдтам светофортӕ. Мӕ райсом дӕлӕ ма династи скъолайы цурмӕ сӕм байдайынц, адӕм сӕ сывӕллӕтты кӕнын байдайынц. Чи скъоламӕ кӕнын байдайы, чи та детский садмӕ. Паддзахадон автоинспекци ма горӕты администрациимӕ иумӕ шофыртимӕ кӕны ӕмбарынгӕнӕн куыст дӕр, цӕмӕй уыдон автотранспортон фӕрӕзтӕ ма уромой Харебаты Исахъы уынгыл. Уыдон ма фӕнд кӕнынц ирӕтты ӕмӕ Мӕскуыйы уынгтӕ, стӕй Мӕскуыйы ӕмӕ Октябры уынгтӕ кӕм иу кӕнынц ӕмӕ Мӕскуыйаг микрорайоны фӕзилӕны дӕр светофортӕ сывӕрын. Мӕн амоны фӕнды светофорный объект, мӕнӕ улица Осетинская, мӕнӕ кӕронмӕ уже куы саразой дорожный разметкӕйы юнг, знакты юнговтӕ йӕ куы саразой, уӕд ам дӕр планировать кӕнӕм улица Московская, Осетинская светофорный объект сывӕрын дӕр. Уӕлӕ микрорайон Московскиймӕ базилӕны дӕр нӕ светофорный объект фӕнды сывӕрын. Уым дӕр райсомраджы стыр наплив вӕййын байдайы автотранспорты. Скъоламӕ ссӕуын, детский садмӕ ссӕуын, чидӕр уырдыгӕй сасадӕм ссӕуы сӕ куыстытӕм ӕмӕ вовремя ссӕуджысты алчидӕр йӕ куыстмӕ. Аварятӕ дӕр цъусуджы нал сты, уже горӕты бахизӕны светофор лӕудженис, дардӕй уӕлӕ шофер уыны, ӕрцъусӕй кодта ӕмӕ уже горӕты ссыдис йӕ 50 километров в часыл. Бесаты Александр ма нын куыд загъта, афтӕмӕй уыдон фӕнд кӕнынц Плиты Харитоны, Плиты Ароны ӕмӕ Абайты Васойы уынгты транспорты змӕлд иуварсон саразын, уымӕн ӕмӕ ацы уынгтӕ сты къуындӕг. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ма фӕнд кӕнынц светофорты цур видеокамерӕтӕ сывӕрын дӕр. Уый фӕахъаз уыдзӕн, фӕндагон змӕлды фӕтк чи хала, уыцы шофырты рабӕрӕг кӕныны хъуыддагӕн. Оттаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Абон ӕфсымӕрон Абхазы адӕм мысынц 90 азты уӕззау трагедийы фӕмардуӕвджыты. 1992 азы 14 декабры гуырдзиаг агрессортӕ сарӕзтой стыр фыдракӕнд. Уыдон Абхазы Латайы хъӕумӕ ввахс ӕрыппӕрстой верттӕхӕг ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн бабын 84 адӕймаджы. Ацы трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Ӕппӕт дунейы адӕмты историйы ис ахӕм сырдон ӕбуалгъ гадзрахат хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕн ницӕимӕ ис абарӕн, нӕй сын ферох кӕнӕн дӕр. Дунейы бирӕ бӕстӕты уыд ӕмӕ цӕуы хӕстон архайдтытӕ, бирӕ тугкӕлдтытӕ ӕрцыд Ирыстоны ӕмӕ Абхазы зӕххыл дӕр. 1992 азы 14 декабры Гуырдзыстон Абхазмӕ куы балӕбурдта, уӕд тыххӕйисджытӕ сарӕзтой стыр фыдракӕнд. Уӕрӕсейы Федерацийы вертолет Къуарчалайӕ Гудаутмӕ гуманитарон рейс куы ӕххӕст кодта, уӕд ӕй фехстой ӕмӕ ӕрыппӕрстой гуырдзиаг агрессортӕ. Вертолет ӕрхауд хохбынат Латай хъӕумӕ ӕввахс ӕмӕ дзы фӕмард 84 адӕймаджы. Абон ӕфсымӕрон Абхазы адӕм мысынц уыцы уӕззау трагедийы фӕмардуӕвджыты. Нӕ иумиаг знаг ахӕм сырдон ми бакодта Хуссар Ирыстоны зӕххыл дӕр. Ӕрвылаз дӕр дыууынӕм май Хуссар Ирыстоны адӕм ӕрымысынц Зары трагедийы фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Ацы тугӕйдзаг уалдзыгон бон лигъдӕттӕ сӕ цард ирвӕзын кӕныны тыххӕй Дзӕуджыхъӕумӕ араст сты Зары фӕндагыл. Ӕрдӕгфӕндагыл сӕ размӕ бабадтысты гуырдзиаг лӕгмӕрдтӕ ӕмӕ сӕ ныццагътой. Уыцы ран фӕмард 36 адӕймаджы. Ничи йӕ зоны, цас рӕстӕг хъуамӕ рацӕуа, цӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхаз ферох кӕной уыцы уӕззау бонтӕ. Зары трагеди, Латайы трагеди, Ереды трагеди, Гуырдзыстон махӕн цы уӕззау хабӕрттӕ сарӕзта, уыдонӕн нӕдӕр ферохгӕнӕн ис, нӕдӕр ныххатыр кӕнӕн. Махӕй никуы ферох уыдзысты, нӕ дыууӕ ӕфсымӕрон бӕстӕйы сӕрибар ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрвӕлтау чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Кӕд нӕ хӕдбардзинадмӕ фӕндаг зын ӕмӕ дӕргъвӕтин разындис, уӕддӕр фӕуӕлахиз стӕм знагыл, бафӕрӕзтам зындзинӕдтӕн ӕмӕ абон цӕрӕм сӕрибар арвы бын. 90 азтӕ стыр уӕззау фӕдтӕ ныууагътой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕмы хъысмӕтты. Уӕд уыд ахӕм рӕстӕджытӕ, ӕмӕ йӕ цард аразыныл ничи хъуыды кодта, алчидӕр хъуыды кодта, куыд фервӕзын кӕна йӕхи дӕр ӕмӕ йӕ бинонты дӕр. Стыр хъыгагӕн, нӕ иумиаг знаг разынд ахӕм ӕбуалгъ ӕмӕ нӕ ауӕрста нӕдӕр зӕронд адӕймагыл, нӕдӕр сылгоймагыл, нӕдӕр сывӕллоныл. Ныртӕккӕ уыцы уӕззау рӕстӕджытӕ фесты, ӕмӕ мах иумӕ цӕуӕм рухс фидӕнмӕ. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Скъолаты арӕзт ӕрцыд хорз уавӕртӕ, фӕхуыздӕр ахуыр фӕразондзинад дӕр. Абон нӕ исӕн къорд фӕуазӕг Цхинвалы районы хицӕн хъӕуты скъолатӕм ӕмӕ бынаты базонгӕ ахуыр-хъомыладон процессы ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтимӕ дӕр. Цхинвалы районы Дменисы астӕуккаг скъола байгом 1974 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ къӕсӕрӕй рахызт сӕдӕгай рауагъдонтӕ. Ацы ахуырадон уагдон хӕссы йӕ зындгонд рауагъдонтӕй сӕ иу, поэт Икъаты Владимиры ном. Ныртӕккӕ ам ахуыр кӕны фӕндзай ахуыргӕнинаджы ӕмӕ се хсӕн ис бирӕ, хорз нысӕнтыл чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ. Уыдон арӕх хайад райсынц республикӕйы алыгъуызон олимпиадӕтӕ ӕмӕ спортивон конкурсты ӕмӕ бацахсынц призон бынӕттӕ. Фӕстаг азты скъолайы фӕхуыздӕр сты ахуыры уавӕртӕ. Сывӕллӕттӕн хӕрын кӕнынц сихор, къласты у хъарм. Районы администрацийы ӕххуысӕй асфальт ӕрцыд скъоламӕ фӕндаг дӕр. Ахуыр, хъомыладон хорзкуыстыл дзурӕг у уый дӕр, ӕмӕ ам арӕх кӕй ауадзынц нӕ дзыллӕйы кады адӕймӕгты мысӕн изӕртӕ. Ацы къуыри скъолайы банысан кодтой дунейы зынгӕ ахуыргонд Абайты Васойы юбилей. Уымӕй дарддӕр ам цӕуы олимпиадӕтӕ хицӕн предметтӕй. Алы аз дӕр не скъолайӕн нӕ куыстӕн арӕзт ӕрцӕуы пълан ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ феххӕст кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр нӕ куыстытӕ, нӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ мӕнӕ херын бакодтам не скъолайы музей. Фӕндыдис нӕ, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ сывӕллӕттӕ нӕ ирон ӕгъдауимӕ, нӕ цардимӕ зонгӕ кӕной. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сын конд ӕрцыдис ацы музей дӕр. Ӕмӕ куы загътон, афтӕ уыцы музейы аразын рӕстӕджы дӕр тынг активонӕй равдыстой сӕхи, тынг цымыдис сӕм касти, зӕгъгӕ, раздӕр ахӕм дзаумӕттӕй, ахӕм мигӕнӕнтӕй архайдтой хӕуӕй. Сатихъары астӕуккаг скъолайы та ахуыр кӕны дыууын фараст скъоладзауы. Ам дӕр ахуыргӕнджыты коллектив архайы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕмбӕлон зонындзинӕдтӕ раттыныл. Уымӕй дарддӕр ацы бон та мах цӕуӕн зынгӕ ахуыргонд ӕмӕ ӕвзагиртасӕг Абайты Вассойы мысӕн изӕртӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕр зонгӕ кӕнынц уый цард ӕмӕ куыстытимӕ. Сатихъайраг ахуырдзаутӕ хайад исынц хицӕн предметтӕй скъолайон олимпиадӕйы дӕр. Ацы хъуыддаджы Дыгъуызты Моникӕ ссис дыууӕ предметӕй уӕлахиздзау. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм ахуыр фӕразындзинад фӕхуыздӕр скъолайы ӕмбӕлон уавӕртӕ арӕзт куы ӕрцыд, уый фӕстӕ. Бирӕ фӕхуыздӕр ис ахуыр дӕр. Мӕнӕ ныфс ис мӕ ноджы дарддӕр бирӕ хуыздӕр кӕй фӕкӕндзыстӕм нӕ куыст дӕр, нӕ ахуыр дӕр. Ныфс нӕ ис мӕ сывӕллӕттӕ, бирӕ хорз сывӕллӕттӕ нӕм ис. Ис нӕм танцкружоктӕ дӕр нӕм и, худкружок, танцкружоктӕ. Цӕуынц уырдӕм нӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сын ис хорз ӕнтыстытӕ нӕ сывӕллӕттӕн. Скъолайы нӕм тӕккӕ ис дыууӕ кружокы математикӕ ӕмӕ физикӕ ӕмӕ иронмӕ уырыссагӕй. Мӕ сыл хорз кусӕм, мӕ ноджыдӕр мӕнӕ ныр бакӕндзыстӕм фылдӕр кружоктӕ сӕ заводы сарӕзтам, мӕ стӕй фидӕнмӕ фӕлӕ фидӕнмӕ ӕндӕртӕ дӕр бакӕндзыстӕм кружоктӕ. Хелцо астӕуккаг скъола ныпырх ис нӕуӕдзӕм азты райдианы ӕмӕ йӕ бынаты арӕзт ӕрцыдис ног агъуыст. Ӕмӕ кӕд нырма ам чи ахуыр кӕны, уыдон нымӕц афтӕ бирӕ нӕу, уӕддӕр сӕ хорз ахуыр ӕмӕ уагахастӕй сты бафӕзминаг. Уыдон хайад фӕисынц район ӕмӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг олимпиадӕтӕ, спортивон ерыстӕ, конкурстӕ, музыкалон ӕмӕ кафты фестивальтӕ ӕмӕ сын вӕййы ӕнтыст. Ис сӕм ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы, хими, математикӕ ӕмӕ ӕндӕр предметты кружоктӕ. Математикӕйы ахуыргӕнӕг Галуанты Галина райгонд ӕмӕ сӕрыстыр у йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй. Сты дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, ӕвзӕр нӕм нӕй, иуылдӕр ахуыр кӕнынц, двоечниктӕ нӕм нӕй, рӕстӕмбисмӕ нӕм ис дыууӕ дзӕбӕх сывӕллоны, кӕстӕ хостыл ахуыр кӕнынц. Мӕхицӕн ис мӕнӕ математический кружок, цӕттӕ кӕнӕм ӕндӕр мӕнӕ сом хъуамӕ ноджы докладтӕ нын и дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынц, радостный сын вӕййын байдайы, кружоктӕ куы аразын байдайӕм, уӕд. Районы иннӕ скъолатау Хелцуайы дӕр банысан кодтой Абайты Вассойы 115 азы юбилей. Уагъд сӕм цӕуы хицӕн предметтӕй олимпиадӕтӕ ӕмӕ ӕввахс бонты та сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзысты ног азмӕ. Косы Зӕринӕ Тыбылты Эльвирӕ Чехойты Альдина информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы районы Зар ӕмӕ Рустау астӕуккаг скъолатӕ уагъд ӕрцыдис уырыссаг ӕвзаджы къуыри. Дыууӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ иумӕ архайдтой интеллектуалон хъӕзтытӕ, викторинӕтӕ ӕмӕ нывкӕныны конкурсты. Афтӕмӕй ахуырдзаутӕ хуыздӕр базыдтой ӕфсымӕрон Уӕрӕсейы уымӕн йӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ литературӕйы тыххӕй. Ӕппӕт мадзӕлтты дӕр бацӕттӕ кодтой ацы скъолаты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Кӕронбӕттӕны изӕры ӕрныхас кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцийы боны фӕдыл дӕр. Доны бын нау дидинджытӕй композици, ӕртӕкъахыг фынг ӕмӕ ӕндӕр ахӕм мигӕнӕнтӕ сывӕллӕттӕ сарӕзтой сӕхи къухтӕй. Ӕвзонг техникты станцӕйы ӕвзонг ӕрмдӕсныты куыстытӕн абон аргъгӕнӕг уыдысты Дзауы скъолайы ахуырдзаутӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕр экспозицийы экспонаттӕм стыр цымыдис кӕй равдыста, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Абон Дзауы астӕуккаг скъолайы хатӕнтӕй сӕ иуы ӕрӕмбырд сты алы къласты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон се ппӕты дӕр цымыдис кодта, ӕвзонг техникты станцӕ сӕм цы экспозици ӕрласта, уый. Ахӕм акци фыццаг хатт уагъд нӕ цӕуы. Цалдӕр мӕйы размӕ станцӕ Дменисы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн сарӕзта ахӕм равдыст, ӕмӕ йӕм уыдон ахӕм цымыдис равдыстой, ӕмӕ станцӕйы къухдариуӕгад сфӕнд кодта, цӕмӕй экспозици равдисой ӕндӕр скъолаты дӕр. Абон Дзауы скъолайы фӕстаг урок сси ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕй арӕзтытӕ ӕмӕ халдихтӕ феныны рӕстӕг. Алы скъоладзауӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты экспозицийы экспонаттӕ. Особенно нам понравились изделия цветы и шкатулки из дерева. Мы очень благодарны всем ребятам, их учителям, которые все эти экспозиции, композиции делают. Мы будем еще раз очень рады, если они еще раз к нам приедут. Ӕвзонг техникты станцӕйы хъомылгӕнинаг сӕрыстырӕй ӕппӕлы йӕхи мцахъхъӕн дзауаг ахуырдзауӕн йӕ къухӕй саразгӕ ӕхсӕнгарзӕй. Ацы акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ бацымыдис кӕной техникӕмӕ, ӕрмдӕсныйадмӕ ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр аразой алыгъуызон мигӕнӕнтӕ. Ӕхсызгон сӕм фӕкасти мӕнӕ фӕрсынц, куыд сарӕзтам, цӕмӕй сӕ сарӕзтам, чи сӕ сарӕзта. Мӕ сын бамбарын кодтам, что уыдон дӕр сты уӕ хуызӕн гыццыл сывӕллӕттӕ, ахуыркӕнинӕгтӕ. Ӕмӕ ма цӕмӕй зоны, ӕрмӕст зоны нӕ, фӕлӕ иннӕ районты сывӕллӕттӕ дӕр цӕмӕй активон хайад исой ӕмӕ гыццыл техникӕмӕ ӕвзыгъддӕр фӕуой. Пӕрӕстаты Хъазбег станцӕмӕ цӕуы ныр 4 азы. Ацы рӕстӕджы уый фӕцалх ӕмӕ базыдта станокыл кусын, хъӕдырмӕгӕй алыгъуызон диссаджы мигӕнӕнтӕ аразын. Ныр фӕлтӕрд ӕвзонг техник ӕххуыс кӕны, амоны йӕ зонындзинӕдтӕ ногӕй чи рбацӕуы, уыдонӕн дӕр. Мӕнӕн мӕ баделгатӕ ластой папаша дыууӕ фӕхты, дыууӕ хӕдзары ӕмӕ ноджы цыдӕртӕ, бирӕ цыдӕртӕ. Мӕнӕ ме мбал дӕр мемӕ ссыди, уымӕн дӕр дзы бирӕ цыдӕртӕ и. Ӕз бацыдтӕн станцӕйы юных техниковмӕ иу 4 азы размӕ. Уым бирӕ цыдӕртӕ базыдтон, тъакъарни станокыл сахуыр дӕн кусын. Ахӕм зонындзинӕдтӕ мын радта мыхуыргӕнӕг, тынг дзӕбӕх зонындзинӕдтӕ мӕ пайда сӕ кӕнын. Доны бын нау, дидинджытӕ экспозицийы, ӕртӕкъахыг фынг, ӕппӕт уыдӕттӕ сывӕллӕттӕ сарӕзтой сӕхи къухтӕй. Алы бон дӕр скъолайы ахуыры фӕстӕ станцӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ фӕтагъд кӕнынц сӕ тӕрхытӕм, цӕмӕй кӕронмӕ арӕзт фӕуой, уый размӕ цы экспозици райдыдтой, уый, ӕмӕ ӕрӕвналой ногы аразынмӕ. Плитиана Коста Александр, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Налцыччы уагъд ӕрцыд дунеон турнир стъолы теннисӕй «Кавказ. Мир дому твоему», зӕгъгӕ. Ерысты ныр ӕртыккаг хатт хайад райстой нӕ республикӕйы спортсментӕ дӕр. Хистӕр кары хсӕн фӕндзӕм бынат бацахста Бекъойты Эдвард. Нӕ командӕйы сӕйраг тренер Джоты Мириан куыд банысан кодта, афтӕмӕй Эдвардмӕ ӕрдӕгфиналы нӕ бахудт спортивон амонд ӕмӕ фембылд 3-2 хыгъдӕй. Кӕстӕр кары спортсменты хсӕн та фӕуӕлахизты Джиголаты Диана ӕмӕ Кокойты Аманда. Нӕ спортсменты турнирмӕ бацӕттӕ кодтой тренертӕ Джиоты Мириан, Уалыты Ирина ӕмӕ Кӕсойты Изетӕ. Не мбӕстаг Икъаты Сӕрмӕт та ӕвзӕнгты хсӕн ссис Европӕйы чемпионаты уӕлахиздзау пауэрлифтингӕй. Уый архайдта 110 килограммы уӕзы категорийы ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Цӕгат Ирыстоны хӕххон-металлургон институты студент ма ацы аз рамбылдта Уӕрӕсейы кубок дӕр. Сӕрмӕты тренер у Дзукъаты Артур. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, рауардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы та 2 градус уазал. Ацы аз боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы температурӕ бонӕй иу, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Ацы аз боныгъӕд уыдзӕнис Ленингоры районы дӕр. Рауардзӕнис мит. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы та 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы та 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ цардуадзӕт хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.